maka kalian akan masuk surga dengan selamat. Afsyus salam. Pertama, sebarkan salam. Maksudnya tuh ya kita tuh bilang, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Betetamu ya kalau kayak samut tuh bila betamuannya beciumannya, kita harus beciuman kan bila betamuan tuh. Cukup napa ngarannya tuh, "Assalamualaikum." Tamu di jalan, ya, buka kaca mobil ya kalau, "Assalamualaikum." Tuh, nah, siapakah, siapakah? Satu, bila urang tuh lah mengucap salam, dijawabnya tuh berarti hatinya tuh barasih tuh. Tanda ujar guru ajian, ujar guru kami dulu, bila tanda urang hati barasih itu bila inya kita salami menjawab, berarti amannya barasih itu lawan kita. Tapi bila kita nang, "Assalamualaikum," ya, kada mau menyahuti, tuh ada tuh hutang kada bayar. Rokok kah, gula kah sekilo kada bayar-bayar, napa pian kada mau menjawab salam sidin, apa hutang kada bayar-bayar lagi jar. Nah, artinya di dalam hatinya tuh ada sesuatu tuh. Bila urang, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Ya, wah, itu luar biasa tuh sudah. Ya lah, ini salam ini jangan. Maka bila urang mau ucap salam tuh kita berarti kada bermasalah lagi sudah. Apalagi kita bersalaman bujur. Allahumma salli ala Muhammad. Salaman, coba maaf bujur lah. Bila kita nih malah rajin, kita nih kan mengamalkan hadis Nabi nih, mengucap salam, kemudian pulang bersalaman, musafahah. Musafahah, sehingga bila kita rancak bersalaman, ulun misalnya lawan Gian, lawan Yayan, lawan siapa aja, kita nih kada ada masalah. Kita nih kayak bedangsanakan, kayak bersaudara. Seandainya ada masalah jua, selesai hari itu jua. Kenapa yuk rancak bersalaman, hati kita kada ada masalah lawan inya. Tapi bila kita nih jarang bersalaman, itu macam-macam tuh, singgung kena. Kada ada bersalaman nih, kada ada besampuk badan kita lawan inya nih, tangan kita nih kada ada. Makanya jar Nabi, "Tahadu tahabu." Apalagi saling menghadiahi, maka timbul rasa cinta, bila ikam bersalaman, hilang kebencian-kebencian jar Nabi kita. Nah, jadi kita bagus saja nih, betuntung sembahyang, Allahumma umpat. Nah, salam, bila kita mau yang sudah, bagus sam sudah itu sudah. Tapi bila kita kada, bila tuntung, maaf, maaf, namanya tuntung sembahyang, pus, keluar. Kada suah kita bersalaman lawan sidin tuh kada suah. Sambati ja, sindir ja, habang muha sudah. Ya. Nah, lalu kan kita kada ada hubungan lawan inya. Tapi bila kita sesama jamaah nih kita, masya Allah, luar biasa rakatnya. Ya lah. Udah tuntung sembahyang, minuman sebelah situ. Ada aja banyunya. Nah, burukuan misalnya ada kadang-kadang makanan, ada nang wadai, kada segan-segan kita ada di antara orang-orang nang diberi Allah rezeki nang lebih. Dah, nah, nukar wadai, nah, nukar nasi aja. Kan luar biasa nih itu tuh. Itu Allah Ta'ala luar biasa membukakan hati bila urang tuh mau murahan, dia telah mengalahkan di dalam dirinya tuh ujar ulama 70 syaitan sudah. Sudah kita kisahkan juga 70 syaitan tuh paling berat pian mengeluarkan duit nih. Celengan kita andaki, nah, nah, tertinggal dalam duit nah jar. Nah, ada jua harga 100, harga 50, harga 20, harga 2000, 2000 aja. Hah? Pada gasan kita jua tuh, ya alhamdulillah tuh kita tuh sedikit saurang itu. Karena kalau banyak sedikit barang. Mengatakan handak saban subuh kalau keberatan kita, dah tiap-tiap kuliah subuh aja kan. Tapi kada gasan ulun jua duitnya tuh lah, nyatakan lah. Nah, ini tuh gasan kita jua. Gasan kita jua. Nah, tukarakan kita nang makanan, ya kan, makanan. Nah, itu siapa itu sepiring? Nah, jadi nih, napa ngarannya maamalakan sunnah-sunnah Nabi nih. Afsyus salam. Wa at'imut ta'am, jar Nabi. Beri makani olehmu akan orang Islam itu dengan makanan. Nah, jadi itu nang pamulaan disampaikan Nabi. Sembahyang malam pulang, urang guringan. Bila kawa kita tiga buting nih manggawi nih lah. Tadkhulul jannata bisalam. Kalian, ujar Nabi, akan masuk surga dengan selamat. Dengan selamat, arti selamat itu dia dalam syarahnya menyebutakan tanpa azab, tanpa hisab. Selamat tuh sudah. Kita ini masuk surga barataan, insya Allah tuh. Jar Nabi, "Kullu ummati yadkhulunal jan," semua umatku masuk surga. Barataan, mas, cuma ada nang dingalihi, ada nang dihisab ngalih, ada nang transit dalam neraka dulu, cuma akhirnya masuk surga jua. Makanya mun kakanakan adalah di dalam belajar, waktu belajar tauhid tuh. Jadi di antara iktikad nang wajib kita yakini, orang nang berbuat dosa itu tuh kada kafir hukumnya. Kada kafir, orang yang berbuat dosa tuh kada kafir, kada boleh kita jua, wah ini kafir, ini kada boleh tuh, kada sembahyang, kafir, kada. Nah, cuma bedanya, apa bedanya orang kafir lawan orang nang berdosa besar? Orang kafir lawan orang nang berdosa besar. Orang nang kafir ini khalidina fiha abada, selama-lamanya dalam api neraka. Jaka istilah kita tuh limbah dibuat di dalam drum, habis itu tutupi kunci, kuncinya buang. Itu orang kafir. Kalau orang Islam nang maksiat, itu dibuat jua dalam drum, masuk neraka jua. Munnya kada bertobat, cuma kuncinya disimpani. Kena sudah habis? Belum. Bila sudah habis dosanya, buka, ces, buka. Masuk surga jua. Nah, cuma kada tahu, kita nih kada tahu seapa lawasnya. Kada usah kan masuk neraka. Wah, merasai guru sedikit. Jadi usah kan. Ya, ancaman yang disampaikan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bila kita nih malah meninggalkan sembahyang dengan sengaja, sekali kada sembahyang itu diancam oleh Allah Ta'ala 500 tahun dalam neraka. 500 tahun. 500 tahun akhirat ha pulang. Lain 500 tahun dunia, sehari di dalam dunia sama 1000 tahun di akhirat. Hah, itu yalah, ini lawas banar itu aja sudah. Jadi baik maasi aja. Ini kita nih bulan-bulan mulia nih sudah, kita nih bulan-bulan mulia, bulan Sya'ban, baniat. Baniat kita, aku bulan Sya'ban sampai Ramadan ini pokoknya aku handak baik aja sudah. Aku handak sembahyang aja lagi sudah. Aku handak tarawih sebulan aja. Aku handak mengaji sahataman. Aku handak bersilaturahim. Aku handak bukan orang puasa kena di rumah. Aku handak bersedekah macam-macam. Kayak ini bulan-bulan kita, bulan-bulan panen bujur Ramadan ini sudah. Jangan samakan dengan bulan-bulan lain, jangan. Pahalanya lain-lain. Kita umur sudah handap, sudah ya Allah. Nang berduit-duit, ya Allah, nang berezeki banyak nih. Tuh sudah ada tulisannya, sudah situ siapa yang membukakan puasa hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Hah? Itu kita nama nyambut kita di kubur. Hanyar kita masuk ke dalam kubur, datang sudah pahala sedekah tuh sudah. Itu di kubur mahadanginya sudah. Kemudian untuk dalam dunia, Bang. Napa? Pahala sedekah tuh. Ujar Nabi kita, "Istanzilur rizqa bis sadaqah." Istanzilu tuh bahasa kitanya dijujul, dijurak. Sedekah itu tuh dengan sedekah. Dengan apa? Istanzilur rizqa, dijujul. Nah, itu bahasa kampung. Dijurak sama am jua. Di apa nih nah? Ayo manjurak asam tuh. Rizki itu dengan sedekah. Ini rezeki ini kita sama aja banyak, sama aja dapat jua. Cuma lambat turun. Lambat turunnya tuh nah lambat. Jadi supaya capat turun diguyang. Kayak apa mengguyangnya? Ujar Nabi, "Istanzilur rizqa bis sadaqah." Diguyang, dijujul rezeki itu dengan sedekah. Nah, kena lawas kada lawas gugur, debuk ya guguran tuh. Jadi bila orang tuh lah panyadakah jar orang kita tuh, nya lain jua rezekinya tuh, lain. Pian merasakan di barataan sudah. Merasakan aja bisnis lancar, segala urusan dilancarkan Allah. Ya Allah, alhamdulillah. Nah, kita handak kayak itu jua, jadi kita buat jua siapa kah? Bila ada orang kada kawa banyak sedikit barang misalnya, supaya istiqamah kita itu mengerjakan amal kita nih. Amun misalnya tatumpuk misalnya gian terus misalnya aja gian, ada sugih jua pang, banyak yang sugih-sugih nang lain lagi najar. Nah, yang bagi-bagi supaya masuk surga barataan. Supaya jago sakumpul tu lah, bahari itu mun urang napa ngarannya, urang sugih itu mun inya murahan, inya masuk surga badahulu pada urang. Dunianya nyaman, akhiratnya nyaman. Kita nih handak lo memikirakan di dunia nih handak nyaman, pikirakan jua akhirat kayak apa supaya nyaman. Ini ujar Nabi pulang ini nah. Dikit lagi hari hujan jua, orang kabulikan jua pian. Innallaha la yudkhilu biluqmatil khubzi wa qabdatit tamri wa mislihi mimma yanfa'ul miskina salasatul jannah. Sahibul baiti al-amiru bihi waz zaujatus salihatu wal khadimul ladzi yanawalul miskin. Ujar Nabi nih, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memasukkan tiga golongan manusia ke dalam surga. Biluqmatil khubzi wa qabdati tamri. Dengan sesuap roti dan saganggam kurma. Sakabdah, sakabdah itu ada mengatakan ini tiga jari. Nah, sabiji aja berarti. Amun sakabdah berarti sakukutan, ya setengah kilo lah, ya kalau misalnya saparapat. Mimma yanfa'ul miskin, yang mana itu bermanfaat banar lawan orang miskin. Tiga jar Nabi kita, Allah akan memasukkan dengan sebab suapan roti atau dengan apa ngarannya saganggam kurma atau seumpamanya. Napa? Nang tiga golongan nang dimasukkan Allah ke dalam surga nih. Pertama sahibul baiti al-amiru bihi. Pertama sahibul bait, urang nang menyiapakan rumahnya, yang menyuruh untuk bersedekah tadi itu. Saruan, karumahan, karumahan, karumahan ja. Karumahan, ka rumah ulun kena barataan aja. Itu jar Nabi masuk surga inya. Makanan, kadanya jarang pang kita nang roti makanannya di kampung, di komplek ni lah. Kurma jarang makanannya, bilang nang mariga tarus pang. Ja. Nah, apalagi buka puasa, katupat Kandangan pulang ya lah, masya Allah. Kada usah itu kan misalnya tuh, mun kita kada kawan nih, luqmah satu suapan roti aja itu bisa membawa dalam surga. Siapa? Sahibul bait, urang nang menyiapakan. Urang nang menyuruh menyiapakan tuh nah. Umanya, napa bu, napa abahnya, anu, bemasak kena lah malam inilah, mayau bubuhannya sapupuluh barang ka rumah. Nah, kita nang menyiapakan tuh. Jar Nabi masuk surga kena. Han. Nyamannya kita ni lah mun tahu jalurnya nih masuk surga nih. Nyamannya kita nih, tinggal kita gawi aja lagi sudah. Apalagi kita memang diberi labih oleh Allah Ta'ala tuh razaki. Rumah ganal, ya kalo. Jangan tersinggung rumah ganal nih lah. Nang halus, nang ganal, nang kada menyiwa kah, jangan mahadang rumah ganal. Hah? Nah, umpat jua kada kawa di rumah ulun guru ai, kuliah di rumah basapu macam-macam. Antar ka masigit. Nah, Ustaz Untung nah, gasan buhannya makan Jumat tuh berapa tuh? Tuh Jumatan berapa lawan hari Minggu pina nyamar rami banar bubuhannya wahini lah. Anakku nih handak umpat makan kada kawa. Gula darah tinggi banar. Misalnya tuh ya kalo. Nah, berapa garang? Pokoknya bila ada anu aku ambil aja lawan aku. Ambil aja lawan aku, masya Allah. Ini pian luar biasa. Masuk surga kita nang kaya itu tuh ya Allah, luar biasa amalannya nih. Nah, kita nang kada kawa nang kaya apa ya? Dah, ya tadi cilingan mah dibuati ya Allah, teh, buati. Makan dua piring berarti 2000 aja. Misalnya. Misalnya tuh ya Allah, jangan tersinggung jua nih, kada boleh jua singgungan kita nih. Nih kita mengisahkan hadis Nabi nih ya Allah, ulun nih membangkitakan. Nah, menyuruh ini dapat jua nih pahalanya nih tahu lah, supaya rame kita, supaya rame. Nah, cuma harus ikhlas pulang, yul ikhlas. Ikhlas tuh artinya apa ya? Jangan bepaksaan. Nah, jangan, nah, berapa tuh jadi dikitannya, jangan jua nang itu ya, ikhlas tuh kita sapa, nyaman di hati. Aku ikhlasnya guru 3 juta aja pang ya. Itu kan luar biasa itu sudah. Nah, aku, ya Allah, aku sanu ja hari ini takana rajaki nyaman aja, nah, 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 ya. Aku ini pina takana sakit, nah, ulihan pina ngalih banar, nah, seadanya aja. Alhamdulillah, banyak kah sedikit kah? Satu, terusakan. Yang kedua, wazaujatus salihah. Ada riwayat wazaujatul muslihah. Bini nang salihah, nang mau bemasak tadi tuh. Nah. Bahasa Banjarnya tukang masak. Nah, tukang masak, nang menyiapakan. Ini termasuk jua urang nang masuk surga. Nang ketiga, wal khadim, urang nang membantu menyurungi makanannya tuh. Al khadimul ladzi yanaul miskin, urang nang menyerahkan makanan itu urang miskin. Nang menyerahkannya biasanya nang besusurung tuh nah. Nah, berapa ikung lagi? Berapa ikung lagi aja. Jangan kuler ya Allah, berdirian nih tukang susurung sikungannya tuan rumah pulang. Mana yang lain tadi berdiri dia. Dua, tiga lagi, 10 lagi sini aja. Berdiri dulu nah, kawan nih. Dalam hadis sahih, dalam kitab Riyadus Shalihin, bila kita nih lah kada kawa basedekah, kita tukang bagiakan tuh sama lawan basedekah. Hukumnya tuh. Nah, jadi kita luar biasa tuh syukur lawan Allah. Nah, tiga macam mudah-mudahan kita termasuk di antara mereka ini. Apalagi ini kita sudah parak bulan Ramadan, mudah-mudahan kita handak tuh salamat dunia, salamat akhirat aja sudah. Babanyak-banyakan amal supaya kita ini takumpulan kena barataan di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ada nang batinggalan, jangan ada nang batinggalan supaya ambil bagian jua sehingga kena sakampungan pulang. Masya Allah takumpul di dalam surganya Allah karena kita maamalakan apa jar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikianlah yang kita sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istawu sufufakum. Bayang isyraq dua.